El bruxismo, gente, es un conflicto motor, ¿está? Es un conflicto motor. ¿Qué es un conflicto motor? Tiene mucho que ver con la ira, con no poder morder. Pero el bruxismo ocurre, ¿verdad? En la fase que llamamos de epicrisis. Entonces, mirad, ¿veis este gráfico? Gracias por ver. Ocurre durante esta fase de curación, exactamente en esta crisis aquí, lo que llamamos crisis de neptoide o epicrisis, ¿verdad? Y al ser un conflicto motor, habla de movimiento. Entonces, ¿dónde exactamente? El morder o hablar, no poder expresarse, pero movimiento, quiero hablar, quiero morder, exactamente ese movimiento aquí, ¿verdad? Entonces, cuando hablamos, hacemos movimiento, cuando mordemos, hacemos movimiento. Son los mismos conflictos, solo que es un conflicto motor que llamamos, y se expresa aquí, porque es de madrugada, ¿verdad? Que las personas tienen bruxismo, ¿ve? Porque el más grande, la inervación vagotónica, la vagotonía a partir de las 18 horas de la noche es de la tarde, de la noche, ya comienza, ¿verdad? Pero el pico más alto de vagotonia es allí entre las 3, 4 de la mañana, ¿verdad? Entonces, está aquí, ¿verdad? El bruxismo es esto, ¿ok?